A yuli ni a nyɛ ninvuɣ so. N yuli Zibiri maa laasabu ka di nyɛ Assembly man zaŋ ti Mansoura Electoral Area. Di so la kpali. N yuli Zibiri maa laasabu ka n nyɛ Assembly man zaŋ ti Mansoura Electoral Area. Zuŋɔ ti ʒe kpatiŋ pala zuɣu ka di nyɛla bɔba ni yaɣa zaaha mashina m-beni ka DC be tooni ni bɛ yɛn mali li ka niŋli kootaali nima. Lahibali din ka a mali zaŋ kpa di polo. Ok, actually ni mali lahibali shɛli zaŋ kpa di polo di nyɛla yɛlimaŋli. Domi binshɛɣu bi niŋdi ka diisi maa bi niŋdi ma di kɔɣiliri ma na. N tiɛha suhila nɔɔ n sa kuli bela puuni ka kpamba ti yi Accra na n kɔɣili ma ni n kuli n na ka n kuna. To ka bɛ yɛli ma ni bɛ kamina ni bɛ ti niŋ n ti zahim tiŋ puuni kootaali nim la. To ni n kpaŋ maŋ zaŋ ba n giligili ka ti kaai nya di tinsi maa tarisi. N tiɛha n sa tooi zaŋ ba chaŋ pala anahi ka bɛ sa teeki. Ti sa kpuɣiya zaŋ kpa Tamale polo ka bɛ buɣisi bɛ ni yɛn niŋ kootaali maa zali, ka ti kpa Gushɛɣu polo ka bɛ buɣisi di gba, ka ti kpa Neei polo, Neei soli maa polo ka bɛ buɣisi di gba kootaali maa bɛ ni yɛn niŋ zali shɛli, ka ti zaŋ kpa Sakpe polo n tiɛha ka bɛ lan buɣisi di zaa. So ka ti sa kana ti ʒini ka bɛ yɛli ma ni bɛ ni nyɛla engineers n kana ni bɛ ti dii teeki lala measurements maa, so bɛ yi kuli constructor maa ni kana ni o mini o nɛma. Honorable karinli ŋɔ maa zaaha lahibali din ka a mali suhupiɛlli din ka a mali zaŋ kpari polo dama yi tuma ni ka di piiri ŋɔ maa. Yɛlimaŋli ŋuna n tiɛha paɣa ni bia kam nyɛ suhu pa paligiya domi ti na ʒi n-nyɛ lala domi binshɛ shɛŋa din niŋdi ya ŋɔ maa n tiɛha di yuuya pam ka ti nya giraada nima ni loori shɛba tipa nima ka bɛ ku be tiŋ puuni ka di nyɛla lɛbiginsim. So tiɛha ti ni ku suhiri shɛm nyɛla ti pahimi suɣilo lɛbiginsim ŋuna ka so kɔŋko bini n-nyɛ li, ka hal ti yaansi yɛn yiɣisim na paali ni yɛn zaŋ kuŋ ŋme shɛm bɛ ni kpɛna tiŋ puuni maa. Yɛlimaŋli, din tooi niŋ ka di bi deei bɛ kana ti kpa binshɛɣu ka di bi niŋ a nyaɣisim ni di bi wurim li, a ni tooi pahi suɣilo ka bɛ bo polo ti a ka tooi wurim li. Din ku yɛn niŋ ka lala palli maa ka di niŋ viɛnyɛla n-zaŋ zaŋ ti ti. Bravo, ka a lahabali nyɛ din zaŋ kpa suhudoo polo di yɛn niŋ ka tiŋgbani maa ʒiya ni alaafee ka lɛbigi N-tiɛha suhudoo ŋuna yɛlimaŋli daba ashɛm ti daa wum kpatiŋ yɛtɔɣa ni di ni duɣi mɔni bɔba ni yaɣa ni pɔhimanim zuɣu. N-tiɛha ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ, n-tiɛha a yi kpɛna kpatiŋa a ni yɛn a ni baŋ ni suhudoo maa yi pa kanna domin sikiriti beni. N-tiɛha bɛn daa chaŋ chaŋ katinsi maa bɛ gba lahi labi labina n-tiɛha suhudoo maa yi pa nyɛla din kanna to din kuli pahi ka ti yɛn yɛli ban gba beni dama shɛba na kuli beni bi je suhudoo amaa lɛbiginsim shɛli din niŋdi ŋɔ maa bɛ zom Naawuni bɛ che ka ti lihi lala lɛbiginsim maa ka bo suhudoo maa domi bɛ gba ni beni maa suhudoo maa n-che ka lɛbiginsim maa chani maa suhudoo maa yi kani N-tiɛha ti ni yɛri ni bɛ yɛn niŋ kootaali ŋɔ, bɛ gba maŋmaŋ ku tooi kana, domi bɛ yi kana ka so ka ya ŋɔ, bɛ ku tooi deei, bɛ ku zani gba. To dinzuɣu ti ku suhirila bipala ni paɣisara, bɛ kpaŋmi bɛ maŋa ka ti zaŋ suhudoo maa ka nya tuma maa ni yɛn chaŋ shɛm halli ni di naabu. Ti poya ka paɣ o na bo. Ok.